Awe nos ta celebrando e Luna di Autismo. April ta Luna di Autismo. Actualmente nos ta celebrando cu nos muchanan di Brighter Future. Nos tin 70 mucha akinan actualmente disfrutando pa asina ey mañan nan lo por bay cu vakantie. E ta importante pa crea awareness di autismo, pasobra e casonan di autismo actualmente ta birando mas hopi aki na Aruba. No solamente aki na Aruba, pero mundialmente. Aki na Aruba nos tin caba instancianan, fundacionnan cu ta trahando pa concientisa autismo. Por ehempel, nos tin Brighter Future, cu ta traha cu intervencion trempan y tambe deteccion trempan. Nos tin Fundacion Autismo, cu ta trece concientisacion den comunidad di Aruba. Nos tin otro instancianan tambe, manera Respaldo, cu ta haci diagnostico. Pero si aki na Aruba nos falta hopi. Tin instancianan y fundacionnan cu ta traha caba pa nos personanan cu autismo. Manera nos tin fundacionnan manera Fundacion Autismo, cu ta trece concientisacion pa personanan cu autismo. Tambe nan tin un plan nacional pa inclusion. Brighter Future, cu ta haci deteccion trempan y tambe nos tin terapianan di early intervention. Nos tin tambe screening. Nos ta traha den parti terapianan di educacion. Tambe klasnan hopi chikito, structura, cu hopi atencion individualisa. Tambe nos tin logopedista, nos tin terapia di ocupacional, nos tin terapistanan di conducta, un team multidisciplinario pa yuda muchanan y tambe nan famianan. Tin instancianan manera Respaldo cu Stichting Hunto tambe cu ta traha cu diagnostico y terapianan. Pero aki na Aruba actualmente nos falta mas specialista den e area pa diagnostico. Nos falta tambe un team multidisciplinarionan trahando den scolnan. Tambe nos falta guia structura y entrenamientonan pa nos maestronan. Y tambe mas apoyo pa nos famianan y mayornan.